Sebuah rumah 2 lantai di Bajawa, tepatnya di Tanah Lodu, Kelurahan Tanah Lodu, Kabupaten Ngada, NTT, terbakar pada Sabtu 16 Agustus 2025 siang. Terpantau, kobaran api menjalar hingga ke bagian atap rumah. Warga dan pemadam kebakaran sedang berupaya memadamkan kobaran api. Beberapa warga memadamkan api menggunakan alat seadanya, menggunakan ember dan pipa sambungan rumah. Namun, karena hembusan angin kencang membuat api cepat menjalar dan sulit dipadamkan. Kobaran api terus melahap rumah lantai 2 dari sisi ke sisi. Tim pemadam kebakaran dengan sigap berusaha memadamkan api. Belum diketahui penyebab kebakaran ini dan kerugian yang dialami pemilik rumah. Pemerintah maupun pihak kepolisian juga berada di tempat untuk memadamkan api. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.